Omushana Productions. Tigita. Kwonka teera yaawe. Oburoka nimbutamu bwijwire nibuza nkari? Ningira nibutwarwa omuyaga, omuyaga ti mwingi. N'owakugira ngu oburye. N'owaara naaburya. Reka mbutemu haza ogaruke oburyore. Ekiibo ninkiiza oburo nibuza nkari? N'owaara na nimburya. Yebare okwija. Reka nyije. Mukama onsinguze, onsinguze taata. Nkushaba obutoosha ompurira, nkushaba onyereke kandi onsinguze. Nashaba. Amiina. Tera mwahereze. Mwahereze goya. Mama turiya ntugoye. Yego bana ba. Toro nyago nkigitire mama sha. Cyo dirajuba. Dirajuba kanyobwa kakwata mwana wanje. Aza nangwa mama twatugerezeho kurahusiya. Ndiru yarabamo na leta rwevuranda. Wisha na rwevuranda. Wisha na rwevuranda. Dirajuba uze kwetebekanisa. Diro yetebekanise ni nyenda mpaka izuba. Atushabire. Namuryango ija tushabire yayangire manya. Namweshengereza nti ija tugenda oriro wanje cyamushana ati wapi. Tikyo kariija ogyende otushabire. Ati kare okukushabira tugyende nkushabire. Naamureeta ari aha kiro oyetebeekanise ojware gye akanyobwa kaakwata diiru yaarabamu. Nyimbi ojware gye naateekwa kusigura. Mbwenu naateekwa kusigura. Kwonka maama oine amagezi go waamukozesa akakoryo ki? Naakugira ngu naamweshengyereza yaaba aremire. Kare reka nkuhe amaizi g'okunaaba engaro. Maama, mbwenu nikimanyisa naaza kushwerwa Revuranda. Revuranda? Kyahwa. Hati kuruga eri izooba waaba muka Revuranda. Hati mureete ebintu tugireyo. Reka nkunaabise engaro. Teerayo aho. Teerayo aho. Rugayo. Toro ze kunabisa Reverand engaro. Za kunabisa Reverand engaro. Za kunabisa Reverand engaro. Haza omunaabise gye ezeere. Ezeere omushukyere amaizi maingi. Irooko omunaabise. Irooko. Endeere. Maama. Reeta ntware oburo. Banza otwareyo oburo shana. Yihayo nanka. Reeba ebintu biboyishe oteme enyama. Reveranda maama yaagira ngu nkunaabise engaro. Taho engaro nkunaabise. Sa Reveranda noogira ngu ninzaana. Taho engaro nkunaabise mushaho. Ote omu maisho geye, yanaaba engaro? Yanaaba zabonera namuteekaho amaizi maingi. Kyo twara ekyo ekiibo ote omu maisho geye, omu maisho ahu ashutami. Kyo kitware. Kare maama. Ngaruke? Ogaruke. Reka atware amasowaani. Revuranda yaija naaza kushwerwa Revuranda. Ayayayayay. Nteeke omu maisho. Nazo zite omu maisho aha rubaju rw'ekiibo ky'oburo. Gira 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 tumuhe. Osigemu naitwe ebi turarya nituza kuriira aha. Osigemu ezaitu. Hati gyenda oze kurya na Revuranda, haza orye oburo, obanze orye oburo, omu oinemu enyama emwe kusha ekipapa. Iwe oineho ekipapa nikyo kyawe. Ekipapa kyonka? Oreke Reverand abe ariwe yaazirya. Kandi waareeba enyama yaazirya zoona yaazimara, iwe omureke nooza kwija nkuheereze aha zaatsigara. Gyenda orye nawe. Nyowe ndye ekipapa kyonka? Ekipapa kyonka. Haza orye mporampora. Naaza kukureebera omu dirisa. Waahurira? Yego maama. Otarya enyama kandi orye mporampora. Naaza kukureebera omu dirisa, orye mporampora mporampora nk'omwana w'emicwe. Ekyo irooko. Kare maama. Orye mporampora akari okushoba ariko waabanza kukoza. Ekyo irooko. Irooko mwana wangye. Reveranda maama yaagira ngu turye kumwe. Yaagira ngu mbanze naarya oburo, mbe mburekire kurya enyama, reero yaagira ngu enyama. Nyowe ngu ninkurya ekipapa kyonka ezatsigara n'ezaawe. Ngu mbanze naarya oburo. Torikwenda kurya Reveranda? Tubanze. Torikwenda kurya? Burandasha n'oyigusi. Reveranda oyigusi. Hati noomanya bo ebifundikire nituza kurya bwanyima. Ebifundikire ogyende oyitebeekanisa sipiidi. Ogyetereze. Hati njware ki maama? Hati noomanya waaza kujwara syuti. Syuti? Kugira ngu ogwo omwenda ogurabye aha atakureeba akamanya ngu niiwe waaruga aha kanisa. Oyetereze gye ogume orabyeho nk'eriisho rimwe noomureebera okwo oti. Kwonka maama Reveranda naakutwara. Naakutwara kyahwire. Reka nze kwetereza juba maama. Siga waafundikire ebyo tugyende. Kare maama. Yetereze. Yetereze juba. Ka nyende nyetereze maama. Roko. Muranga nsiiba tokwenda kurya. Noshusha wanywa amate maingi. Maama yaagira ngu nkwate enkoko niirukanga kuriya mpe yoona okwo. Reverand nk'oku wagira ngu origusa noshusha iwe wanywa amate maingi. Tori oburo Reverand. Reverand owanyu naimwe nimubaaga enkoko? Torya nyowe ka nakugimara. Reverend Aryoburu. Egi niyo yaaba etsigairemu yonka. Nincwayo kunywa orugusha. Eine ebishaju. Niba kurya. Ebiranda oshutame turye. Naze kugambira maama ngu zahwamu ateekemu ezindi. Oburo bumwe nobureeba butakasiisikara. Naze kumugambira ateme ezindi. Mama! Wangi! Reverand enyama zoona yazirya yazimaraho. Hey! N'eyangye yagirya nayo ekipapa ekiwongizire ngu ndye nakyo yakirya. Hey! Reero yagira ngu oteekemu ezindi nzimutware. Ah, Iroko. Iroko, obwo shi enkoko yangye nayenda ngu namireho entariireho. Ah, Reverand ogwo nawe tinamukyenga. Ah, Iroko, Reverand ogwo obwo shi nayenda ngu enkoko yoona enkunamire. Enkoko yoona mbure kuryaho nangwa n'akanyama na kamwe. Iroko, Iroko, reeta amasowaani. Zoona yazimaraho. Reeta ebyibo n'amasowaani. Mama yagira ngu nteguure ekiibo na n'esiyaani.